Ti Masakbayan. Full episode. Pamatag ti Ama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Masapol ang makasaritak ni Manong Victor. Saan ang mabalin abaybayan nalatan ti responsibilidad na kadagiti aginana, Papa? Oh, adto'y ti cellphone ko, iho. Awagam ti kabsat mo. Nay, adday tan ti doktor anang asikaso ken ni Janice. Umasidagan dito ayan tayo. Naimbag nga orasyo. Da kayo ka di pamilya ti pasyente. Wen, Doktor, ipag ko ti pasyente. Kumusta ti kasasahad na? Nakapagpasngay ka din? Wen, nakapagpas ngayon ti pasyente. Isu na laeng, tada bad news ko kada kayo. Apay, doktora. Anya tinapasamak. Ay, una yan tinapasamak ken ni Janice. Pimusay ga po iti panagpasngay na. Sigun iti doktor. Narigatan ka no nagpasngay ni Janice. Ngay sumit ng tigapuanan ti panakatay na. Nakakaasimot ti anak da Sir Victor. Naulila anasapa iti ina. Piman mati apo ko. Sana namarik na ti pamatag ti may sangay na. Sapay kas mat ni Victor. Amuna nga umadanin ti panagpasngay ni Janice. Ngam di naman laasi kaswan. Inawagan nun ni Anthony ni Sir Victor. Sapay ko mga rod taumay ditoy. Iti kasta, makita na mo't ti anak daken ni Janice. Nasayaat matay may kaadagos dito ospital, Manong Victor. Unay kamaten, ammom nga umadanin ti panagpasngay tinobyam, ngam di mo man la asikaswan. Anyat serbim nga ama, ha? Iso ka ding inawagan nak dito, tapno sermonan nak, sika, ha, Anthony? No day tamot lang taramidam. Di na ko man pinaumay dito ospital. Total, anda kayo mat ka ni Papa ang mga sikaso karagiti agina. Saan mo ka di nga amuan? No anya ti kasasaad ni Janice, Manong? Saanan? Gapoto sa anak nga interesado. Nga uray ibagakkan ka. Anatayan ni Janice, gapo iti panagpasangay na. Anya? Natayon ni Janice. Juan, gapo ta narigatan. Gapo iti panagpasangay na. Sapay ko ma, tadi mo to pagbabawyan da ito'y nga inararamid mo, Manong. Ken sapay ko ma, ta saan to amatawid ti anak mo ti ugalim. Ti kina-irresponsablem nga ama. No agsasaw ka, kunabla no perfecto ka, Anthony. Diyak nga rod kaya ti maadaan iti responsibilidad. Iso ano kayat mo? Sikan ti makamoy ti ubing. Total, nasayaat mo ti kababalin mo. Nakitak itay ni Victor dito ospital. Ngam pimanaw matladagos, Anthony iho. Wen, Papa, pimanaw. Apaman anapirmaan na ti birth certificate ti anak na. Kasla di man la naglitay iti napasamak kini Janice. Di na pa'y inubamat ti anak da, sakbay apimanaw. Bayan tayo pa lang ni Manong Victor. Gapotag sakit lang ti ulo nyo. No kanayin nyo abagbagain. Iho, agawid ka pa'y lang balay. Siya kung ti makamo ditoy. Awan pa'y pulos inanam. Talagang agawid ak pa lang, Papa. Gapot amariknak matan ti banog ko. Agsubliak to inton madamdama dito eh. Iti kasta. At da mga sikaso iti kaanakak. Wan gayam. Anya ti plano iti bangkay ni Janice. Mayawi di balay. Nawagak itay ti pamilya na. Kat nakasaritak ti inana. Kinunana nga itilangan mansyon ti pakay masayagan ti bangkay ni Janice. Gaputawan mat mabalinda apang imasayagan ijay balayda. Isudalaengen ti mapan ijay mansyon.
Imbag man ta na panunot mo tinagbakasyon dito syudad. Uwan gaputasan kamat ngami na nga gawawid iti lugar tayo ading kaw. Amok nga may na makumikom ka. Iso asak lang ang tinagpasyar dito yung syudad. Ay, talaga ang makumikumak dito yung mansyon. Kan may sa, awan mo ti aramidok ijay lugar tayo. Iso dito yaklatan Sa dino nga itayan da don roman. Tapayadak da kayo lang tiyan da dito yung mansyon. Ay, kwa. Adada ija ospital. Nagpas ngay nga min tinubyan ni Sir Victor. Iso na lang tanatay. Kasta ka day? Ay, kasimot nga ron Wen nga rod Iso nga inton malam. Agsubli ak ija ospital. Tapno kadwa ak da Sir Roman ang mga sikaso iti maladaga. Ken sigurado nga asikaswan dama ti bangkay ni Janice. Doray, madamdamalaeng isang putdan ti bangkay ni Janice. Paumay meten dagiti kakabagyan na dito yung mansyon. Nakasaganan ti amin, sir. Imbaglaengan ta nakapagbakasyon ni Manong Elmo akabsat ko dito'y syudad. Iso nga adda kadwa mi amang isagana kadagiti masapsapol para itipan nakalamay ni Janice. Simangpet ka din ni Victor. Ay saan pa'y, sir? Amang ano inton madamdama pa'y asumangpet. Ay, anyan ti anak ko. Kasla di man la nagliday, iti pan nakapukaw ti kayanayat na. Di na pa'y pulos maasikaso ti mismo nga anak da. Nayakaran iti regular asilid ti kaanakak dito ospital. Sigun iti doktor. Mabalin nanti ma-discharge, kalpasan ti duangal daw. Ay, nakakaasimot ti kaanakak. Nasapa na ulila iti na. Ket ti ama na, irresponsablimat. Nakariingan ni baby. Umay kan baby, ubaan ka. Di ka nagsangit, tuwan? Adalaan dito ni Tito amang bantaykan ka. Hustunan, baby. Antay ta, nagsardeng nga nagsangit. Baby, uray no ulila kan iti ina. Kan di nakamaasikaso ni Manong Victor. Saan ka baybayan, baby anak? Adak lang dito'y parakan ka. Ibilang ka, kas pudpud no nga anak ko. Dito'y matgayam tinangimas sayagan nyo ti bangkay ni Janice, papa. Kanda kayo pa yun, tinaggastos. Wen, gaputawan meten ti sabsabali ni Janice. Kan isumet ti ina ti anak yo. Isungawan nga rod parikot kanyak, no siyak ti agastos. Naggasat mo ten iti dadakkel na no kasta. Amang ano pagkwartan da kayo pa Gaputan nasingput kayo launay kadakwana. Saan damat siguro nga aramiden layta. Ta saan damat siguro arupat kwarta. Oy, Victor. Ingkamat ko makitain ti anak mo di ospital. Aywanam kumamet. Saan laday ta makibarbarkada ti aramidam. Apay ko mapanak pala ijay. Ang damat niya Anthony, ang mga sikaso kenkwana. Ken sigurado asermonan nak tumarinday dyan, no makita nak. So, nasaysayat langan, saan ako na mapanid ospital. Ay na, naglungpo matuntoy ka anakam, Anthony Barok. Karupro pala unay day di Janice. Hawan nga rod, manang Doray. Sayang. Gapot sa saan man laan nakita day di Janice ti anak na. Kaslasikan ti ama ni baby. Gapot si kamot ti mga asikaso kenkwana baraw. Talaga akasta, Tata Elmo. Nakakaasimot nga min ti kaanakak no baybayak. Awan gayam. Da kayo pa'y lang ti mangkita kini baby
Asikasok lang ti bill dito ospital. Kalpasan na, agawid tayo mata ni Diamansyon. Sige, Barok. Da kami ti makaamaw ka ni Bebe. Itata na itabunan ti bangkay ni Janice. Agsubli ka di pailangi di Amerika, Anthony Iho. Saanin, Papa? Dito yaklangan Pilipinas. Tulungan kayo langan ang mga sikaso ka nagitinegosyo tayo. Kan may sa? Diyak kaya tapanawan ti ka anakak, Papa. Gaputa nakakaasimat. Sigurado ngamin asaan tumat lang nga asikason ni Manong Victor. Kaslasikan ti ama ni baby. Gaputa si kameten ti mga asikaso ken kuana. Sikan ti mga aramid kadagiti responsibilidad kuma ni Manong mo. Amoyo, Papa. Iti kastoy nga aramidak. Nalipata kon anaming pinsan ti pan nakapaay ko, gapo ken ayat. Pagyamanak lawanay, gapo tadimteng kadatayo ti kaanakak. Uray no saan ko apudpud nung anak ni baby, ay wanak na imbag. Ipariknak ken ko na, asaan nga agmaymaysa. Gapo ta adda tayo, amang ipatpateg ken ko na. At tuyin ti kape nga impatimplayo, Sir Victor. Madamdamalaeng, maluton ti pamigatan. Mabalin yun tumutan ti mangan. Sige, Doray. Hindi sumlang ni talamisan ti kapek. Kapyak to inton madamdama. Sa dino nga, iti ayan da papakanan to ni. Ay, nakaturog pa ni Anthony, sir. Napuyatan ngamin anangay aywan ka ni baby idirabi Nimot papayo, nasapa arimwar. Kasta ka rin. Sige. Panawan nak nga rodan dito terasa. Isagana yung ton ti pamigatan. Kaputa mabisin ako. Sige nga rod, sir. Ayabanda kayon tulaengan no nakasaganan ti makan. Sige. Hindi ba Charles ti mawawan? Anong patibaga na ya? Hello, Charles. Hello, Victor. Sa di mo tiyayan mo ita? Adag di ti mansyon. Apay ka di? Agkita tayo doon madamdama. Ilibre ka manan iti arak. Ay, katwa na. Ibagam nga rod no sa dino ti pagkitaan ta. Kanuan niya nga oras. Iti kasta, mapana kadagos. Kita lang manan nga inawis nak dito ipar, Charles. Nabayaga dita nagkita. Una, tabi si akmat nga minakanayon. Anyay, kumusta mo tibiyag ti maysa nga ama? Damag ko, anatay gayam ti kaayan ayat mo, iti panagpas ngay na. Well, isa dapapakan Anthony, ti mga asikaso iti maladaga. Anya? Saan mo nga asikasuan, ti anak yu iti day dinobyam? Saan? Awan mo't amok, may papaniti panagasikaso iti maladaga. Kan may sa kayat ko ti abda iti ruwar. Ngam ti agkulkulungak nga agaw awir iti ubing. Alakit din, agurdertan iti arak. Ipapas ko man ti aginom ita. Sir Roman, kitaan nyo ni Anthony. Kasla saan na mabambanaw ang mga asikaso iti apuyaw. Uray no kanayo na mapuyat kat saan nga grek-reklamaw. Pudno day ta, Elmo. Nakita no kasano ti kinaragsak ni Anthony, ididimtang ti anak ni Victor. Sana na malaglagip ti sigod akayan ayat na. Ken sana pa yan nakaya ti agsubli ti Amerika. Nagasap pala ti anak ni Sir Victor. Gaputa da kayo kan ni Anthony amang ipatpateg kan kuana, sir. Ang dumalata no ni Sir Victor mismo ti mga sikaso iti anak na. Ay, awanen ti maramidan tayo. Gaputa talaga ang irresponsable ni Victor. Nupay kasta, mamati akay ti may sangal daw. Katagbalbaliw tumatlaeng ti anak ko. Sige lang, Charles. Agurder ka pa iti arak.
Papastakit di ti aginom. Akay suna, ay tala nga nagkadwata man. Ang parts, nabartakan. Ang mga nudimon kabalan ti agawit. Kabalak, siya pwede ko na. No kahit mo, itulod na kidiman siya na pama na malpas na ginom. Gustong ti arak, parts. Intun sumarunong tumanan nga ginunta. Ay kagit ni. Itulod ka nga agawit. Kalpasan na. Agawid ak tumaten. Lukatan Ay. niyo tiket! Ay, sos. Dunay! Ay, nabartak Lawan manan ng asim tigay. mangpet ni Sir Victor. Ay, unay meten. Sa akong timang ilukat itigate, manang. Kitaan nyo pa lang ni baby. Wen, sir. Dunay! Lukatan tiket ko lang! Papa nagbayag ka! Ha? Saan? Unayan ni Sir. Ay, ang mga numakariing ni baby. Gapo iti kinaariwawa na. Wow! Timad gayam kasising putanakam sat ko din ang ilukat itigay. Imbag man tam nakaring ka pa, ha? My brother. Wen, gapo ta nakakaasim at ti kaanakak, naawan timang bantay ken kuana. Kasanumat ngamin, imbes as sika ti mga sikaso ken kuana, saan mat? Gapo ta day talang agbarbartak ken makibarbarkada ti ammom nga aramidan, mano. Ala, umunag ka. Ito dahil pa nagsasaom. Kasalay bagbagam nga awan sirbik. Kaputo dahil talang makibarbar ka na tiyamok aramidan. Basta ka na eh. Ay, Anthony ha. Tanagam ti pa nagsasaom. Nanusan madanog ka na eh. Ha? Sige. Aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka iti ibagbagak. Pudnumet ngamin asan mo nga asikaswan ti anak mo. Tapno ibagakken ka. Awan sirsirbin nga ama. Anya ti mapasamak iti panagrikyar da Victor ken Anthony. Gagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryetay iti alawas na napauluhan. Pamatag ti ama. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Nagsasaw ka. Kasalay parparupam kanyak nga awan sirsirpik. Anya ti kayat mo, ha? Madanog ka makitam. Sige. Aramidam, manong. Apay, mapaiswan ka kadagiti ibagbagak. Pudnumet ngamin adi mo maasikaso ti anak mo. Gapo taday talaang makibarbarkada ken agbarbartak ti aramidam. Awan serbim nga ama. Anya? Awan na nakaitibain. Di ko nam, di ka balsen. Aglablabas kan manong. Nabayagan nga agteptepelakan ka. Gaputa ka nayon nga ibagbagakan niya ni Papa. Asaan ka atutupan. Gaputa inauna ka. Ngem nalabas kan. Oh, Anya ti mapaspasamak dito eh. Unay kayo maten. Rabrabi nga agap-apa kayo. Papa, Ala, maturog kan, Victor. Day talamang riribok ti ammom nga aramidan. Ay na, baby. Puston di kan agsangit, wan. Ay na, napakigtutan ka siguro. Gapo iti panagariwawa da Anthony kan Sir Victor. Ay, puston baby, wan. Manang Duray. Yagyot ni baby. Ay, Kat mabalin yung timapan iti sledyo. Iti kasta. Makaina na kayo maten. ay, sige man nga rod barok. Amay kan baby, di ka nagsangit.
Oh, aday ta. Nagsardengin. Ay, Barok. Anya tinapasamak di tarupam. Tinanog nakakadi ni manong mo. Wen manang, nagrikyar kami ngamin. Ket napaiswan kadagiti imbagaken ko na. Angam di dakon panunutin. Ala, agi na kayon. Rabi iuna yan. Papa, pasensya kayo lako man itinapasama kitay. Napunwanak ngaminan kini Manong Victor. Isu aday jay. Tinutupak. Sana si Katirumbang agkidaw iti pamakawan, iho. No di ket ti kabusat mo. Ngem no mabalin, saan ko man na maulit ti kasjaya na pasamak. Diya kaya takanayon ti panaghapayo. Wen papa, ikarik, sana na maulit. Anya nga taaya ti aramiden tayo. Tapno agbalbaliwan ti kabsat mo. Nakakaasimot ti apukok. No saan na amarik na ti pamateg ti amana. Jak masungbatan na ita sa lutsudyo, papa. Tauray sak. Nauma akon amang bagbaga kini Manong Victor. Ngam sapay ko ma. Tadumteng to ti aldaw nga agbalbaliw. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin para kenkwana. Oh, mira ka nakan. Nasayaat mata na panunot mo tinagbakasyon dito'y Pilipinas. Wan, Tito Roman. Manumatan atawan asanak ang nagbakasyon dito'y pagilian tayo. Kumusta mo't nga iti Amerika? At da ka din nobyo mi jay? Addan, Tito. Kinapudno na. Agkalay sa kamin. Apaman nga agsubliak iti Amerika. Ay, niinsan Anthony ngay. Ada ka din kayan ayat na? Awan pa'y. Gaputa pa si ganegosyo. Kanti ka anakan nyo lang ti as-asikasun na. Jak manamu iti dadya kasinsin mo. Kaya't nansamot ten ti aglaklakay abaro. Sayang mati kinataer ni insan no bilang. May mayat no maaddan iti bukod na pamilya, Tito. Iti kasta, addan to agtawid iti apelyedo yo. Wanya, Fatima, nakasagana ka din na sumrak iti pagadalan? Wan, Daddy. Excited ako na sumrik iti pagadalan. Gaputa sigurado amaadda anak manen iti ado a friends. Naikarga kon ti balon mo dito'y lunchbox. Saan mo aliplipatan ti agmerienda? Iti kasta, saan ka amabisinan, wan? Thank you, Nana Doray. Talaga mo't alabdak anya. Gaputa diyo kayat nga agpisina. Siyempre mo't aiha. Ipatpatigda ka unay. Victor, nakitak mo't itay tilugan ni Anthony nga agturong ije pagadalan. Intulod nan sa ti anak mo. Ape adi kasi murot anang itulod kan kuana. Umuna nga aldaw pa'y matiklasi na ita. Apay ko sumurutak pa lang. Awan mo taramida ki dyan. Ngampards, nasaysayat ko man no itulod mo ti anak mo iti pagadalan. Uray no sagpaminsan laeng. Adula amin na ita. Sana mabaybayan ni Fatima. Kaputa damot da Anthony kan papa mga sikaso ken kuana. At dadamot mangiturod kan mangsukon ken kuana iti pagadalan. O sige, sigatima ka mo, Pards. Ang sapay kuma, tadi kan tu agbabawi, iti di mo panangas asikaso iti anak mo. Laglagi pang Pards, saan mo ang maisubli ti oras? Amangan kidi, no agbabawi kanto, ngam naladawan ti amin. Mayat-mayat no kanayon mo abagbagaan ti gayem mo, Charles. Naumaak nga mina namang bagbagakan kwa na. Iso abay-bay aklatan iti anyaman na kayat na nga aramiden. Nabayagan nga agayem kami kan ni Victor sa Roman. Uray no kanayon kami nga agkuy-kuyog nga agin inom.
Saan kumot nga ayunan, ti saan na panang suporta iti anak na. Kan maysa, maasyanak unay kan ni Fatima. Gaputa ulila lang arudan iti ina. Kas jay pa'y ti aramid ti amana. Naimbaglaangan ta saan ka akas kadagiti daduma agagayem ti anak ko, Charles. Nasingpet ka. Kan kanayon mo apalagipan ti anak ko. Sapay ko mga rod, tadumteng to ti aldaw, ngagbalbaliw ni Victor. Mamati ak ngagbaliw tumot lang ni Victor, sir. Di kagdanag. Kanayon ko abagbagaan, tigayem ko. Insan, Anthony, kayat mo ka diti sumurot inton rabi. Sa dino ti papananta, insan. Agaw awis nga min dagiti dadduma akakasinsinta. Mapantayo iti may sabar. Agjajaming tayo kano. Anya? Bar? Da kayo langan ti mapan. Amo mata sa anak nga umininom iti arak. KJ, kamat insan. Italang ba't nga ginom ka? Di kagdanag. Tano bilang masubra am ti aginom. Adak matamang itulod kan ka? Alakit din. Sumurot kan kada kami. Sige man langan. Sukunan naklang arod dito yung mansyon inton rabi. Tapno saan kon nga alaan ti kotsek. Okay. Urayan nak nga rod inton rabi, insan. Umanda ni kaya man ti Father's Day. Anya nga tati mayat nga isagot ko ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Lolo. Nana Doray. Ay, sikaman, Fatima. Anya ka diti mapampanunot mo nga isagot kadakwada. Anya nga tangag paiso ti mayat nga isagot ko kadakwada. Amukon. Mga rami daklaangan iti Father's Day card. Katiyawat ko kadakwada. Nana, mabalin ka di atulungan da nga agaramid iti card. Ay, pasensya kan neneng. Jakmet ngamin ammo no kasano ti agaramid iti Father's card. Jak ammo ti agdrawing. Tinasayaat, padasem laengen ti agpatulong kan ni Lolom aruman. Taamangan no matulungan na ka. Sige nga, Rod, Nana. Agpatulong ka ni Daddy Lolo. Iti kasta. Andan to may sagot ko kadakwada inton Father's Day. Wan, Daddy Lolo. Mga ramidak iti Father's card. Para ka ni Daddy Anthony. Kastamatan ka ni Daddy Victor. Mabalin ka di atulungan da? Ay ketuan aapok. Awan parikot iti dayta. Ngam iti may sa kondisyon. Masapul nga damot para kanya ka. Siyempre, Daddy Lolo. Ada talaga ti para kada kayo. Daddy Lolo, love na ka din ni Daddy Victor? Ha? Ay ketuan mat aapok. Love na ka ni Dadim Victor. Apay nga rod asanak nga itultulo di pagadalan. Kan, saan nga iso ti mangisagsagana iti balon ko? Apay nga inagiti classmate ko. Kanayon ida nga itulod dagiti daddy da. Busy lang amin ti amam. Isuasan na kaunay amasikaso. Sana bali apok. At da kami mat kinidadim Anthony. Da kami lahangan ti mangitulod kan ka ije pagadalan yo. Kan mga sikasukan ka, kabayatan amakumikom ti amam. Nangeg ko ti saritaan da Fatima kan Sir Roman. Ay, maasyanak kan ni Fatima. Talaga asapulen na ti pamatag ti pudno nga amana. Unay mat nga minan ni Sir Victor.
Di naman lama itulod ije pagadalan ti anak na. Rombeng ko mga iso ti akin responsibilidad ken ni Fatima. Saan kat ani Antonay? Dumalang amen, no ti mismo nga ama na ti mga sikaso ken kuana. Naimbaglangan tanasingpet da sa Roman ken Antonay. Iso ang nagasatlat ni Fatima. Ay, dituyak pa lang salas nga agis tambay. Urayak laangan ni Antonay asumangpet. Kalpasan na, maturog ak tumatan. Talaga saan ka na iruam nga agbartag in San Anthony? Agasam, basit pa lang ti arak nga hininom mo? Nabartag ka na dagos? Ewenera din sain, maulaw akon. Isu ahuston, tinainom kong arak. Ang mga nudjakton kabalan ti magna. Awan, insan. Saan ka talaga mabalin nga agbartag? Gaputa nagalisto ka matamaan. Kita amangan mat no malagip munto man ng tisigod a nobyam. Kat amangan no agsangit ka, apaman makaawid ka ija mansyon. Siga madinsan. Nabayagin na iti apanawan. Nalipatak pa yung tisigod a kayan ayat ko. Iswasan akong ngagsangit. Agpakadat ang arudan ka dagiti ka kasinsinta. Iti kasta, maitulod ka ni mansyon. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Gaputa sigurado nga ur-urayan da ko ni balay. Nabartag met ni Anthony nga inyawid mo dito'y balay, Mira. Adun sa tinainom yo. Saan mo tito? Talaga nga nalakalaan nga mabartak din San Anthony. Gaputa saan kat nga rod anayrom nga uminom iti arak. Pasensya kayon. No nabarte ka nagawid, papa. Basol da ito ininsan, Mira. Amo na saan ka gininom. Ngam nagadokit din nga arak timpasango da kanyak. Sana bale. Tama minsan ka laeng met nga ginom iyo. Kat si kamot Mira, dito ikan balay maturog. Tama nga no niya pa iti mapasamaken ka iti panagawid mo. Good morning, Daddy Lolo. Good morning, Daddy Victor. Good morning, met, Fatima po. Nagsapa ka, nagriing Hawan mat klase mita Sabado. Sa anak ngamin ama katurog, Lolo. Iso ari mo ara ko ni iti silet ko. Adto yung tigatas mo, Fatima. Inlutok matan ti paboritom a pamigatan. Thank you, Nana Doray. Sa dino tayo ni Anthony. Itaman payasan na nakisango ka na tayo amangan, papa. Amangan no nasakit pa lang ti ulo na. Naginom nga ni ti Rabi. Kadua na dagiti kakasinsinyo. Isu nga umuna tayo lang nga namangan. Nusak ti mabartag. Kanayon da kasermonan. Ngam no ti paborito yung anak, baybayan nyo. Talaga nakadkadlaw nga da paborito yung kada kaming anak yo. Daddy Anthony, agreeing kayon. Daddy Anthony. Sigamat gayam, Fatima, anak. Nangan ka ka din? Daladawak mata na nagriing. Talaga kami na nasakit ti ulok. Kasano? Kunang amin ni Daddy Lolo, anabartag kayo idirabi Iso adayta, nagsakitan ti ulo yo. Nalpasa kon anangan. Kadwak da Lolo, kan Daddy Victor. Kasta ka di? Agpaluto akin ni Manang Dora iti sopas. Talaga kami na nasakit ti ulok. Saan yung aminin nga ulitin tagbartak? Iti kasta, saanin nga agsakit ti ulo yo. Kan, amang ano saan dakton ama itulot iti school. Akas ka ni Daddy Victor.
Gusto mo't ngamin ni Papa ang pards. Maminsan lang mo't nga agaliwaksay ni Anthony. Iso nga okay lang numabartag. Di ko na makit di. Talaga nga da paborito ng anak. Pagkasa, naginom dagayam kada insan miray di rabi. Ngam didak man la inayaban. Kasano kumangaya banda ka? Kaddag iti maddaddo maabarkada ti kadwam iti rabi. Kan maysa, amang ano ipagarup da, adi mo kayat ti sumurot kadakwada. Gaputaam mo damat, nga adda saan yu apag kinaawatan, iti kabsat mo. Pagda na buong iti salas. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta sarya tayo itaalawa sa napauluan. Pamatag, ti ama, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kaniti direksyon, Virgie Paclay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.